Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. Kuyasqay wawqi panillaykuna, kunan punchaw 22 de noviembre yuyariykuchkanchik Santa Cecilia. Santa Cecilia de Roma nació alrededor del año 200 después de Cristo, en el seno de una noble familia patricia, perteneciente a la antigua familia siciliana. Ser patricio en la Roma imperial significaba pertenecer a la aristocracia. Le pertenecía fortuna, conexiones senatorias, prestigio religioso y social, aunque con el tiempo la hondura jurídica de la distinción se atenuó. Pero le pertenecía casas grandes, clientelas, cargos municipales, provinciales. En ese marco creció Cecilia. Tuvo educación, sensibilidad artística para la música, la lectura, acceso a redes culturales y religiosas de su tiempo. Kuyasqaykuna, chayaykamuwanchik Santa Cecilia, punta Santa Jesusninchikmanta qhipan, apostolkunamanta qhipallanpi, pay nacikamusqa año 200 después de nuestro Señor Jesucristo. Maypi? Roma llaqtapi. Y chaysi paypa ayllun kasqa riki, familia Patricia. Imaninantaq chay Patricia? Chaysi kasqa perteneciente a la aristocracia, pertenecían a los fundadores de Roma. Entonces chay ayllun sumaq ayllu riki kasqa, y chaysi paykunapaq pertenecesqa llaqtakunapas, kayna autoridad kaypas, estudiopas, chaypi riki pay estudiakusqa warmachanmanta, música chaytapas estudiasqa, sumaq vidan chay imperio ukupi riki karqa. La tradición presenta una casa en Trastevere, donde circulaban ya cristianos. Quizá algún familiar o servidumbre simpatizaba con la fe. En ese hogar, Cecilia descubre la fe cristiana como llamada decisiva. Consagra su virginidad a Dios en secreto, vive la Eucaristía con intensidad y cultiva la oración interior, a la vez que conserva modales propios de su clase: cortesía, hospitalidad, cultura. Kuyasqaykuna, chay llaqtamansi chayarusqaña riki chay tiempo cristianismo. Kachkanchik riki kaypiqa año 200 chaypiñamiki. Año 100 chaypiraqmi chayarqa cristianismo Romamanqa riki. Chaypi huk siglo masña riki karqa cristianismo. Chay año 67 chaykun chay tiempo San Pabloqa purirqaña Romapipas, San Pedropas riki. Chaypiña wañukurqa paykuna. Chaypa qhipanta cristianokuna kawsarqakuña pakampalla chay Roma ukupi. Chayriki kay warma riqsirusqa kay cristianismo iñiyta. Sirvientepas pipas iñiqñachiki karqa o ayllunpas. Y chaysi pay kayna secretollapi consagrakurusqa Diosman. Chay virginidad, chaymanta Santa Eucaristía comuniontapas chaskillasqa y oracionkunata rurallasqa upallachalla. La presencia de cristianos entre la aristocracia romana ya es documentada desde el siglo II-III. El riesgo de conversión implicaba pérdida de prestigio social y problemas con las autoridades. Y chay tiempos riki, kaypi kachkanchik siglo III chaypiña, siglo II chaymanta punis, kuyasqaykuna, chay año 100 chaymanta puni, kayna familias aristocráticas romanas, wakinkuqa conversionman chayamusqakuña. Pero chay conversión riki sasa karqa. Imayna cristiano rikuriruspankuqa harqurachikuqkus ayllun ukumantapas, kayna cargonmantapas, y problema riki rikurimurqa autoridadkunawan. Chay riki manchakuypaq karqa cristianoman chayamuypas. Por decisión, Cecilia es casada con Valeriano, joven de linaje noble. La escena típica de la tradición es la boda. En ella Cecilia, ya consagrada, canta en su corazón y sostiene su voto. Ante la sorpresa del esposo, explica su consagración y le promete que un ángel custodio vela por su cuerpo si él respeta ese voto. Pay riki consagrakurusqa mana qhariwan kananpaq virginidad, pero taytanku riki, imayna chay ukuqa reykuna riki hukku wawankuta matrimoniopi riki promesata hina. Chaysi kay tradición familiar chayta ruraspanku tayta maman riki casarachisqa huk qhariwan. Y chaysi Valeriano sutin kasqa paypa, y chay riki pay Santa Cecilia yuyarisqanchik payman rimapayasqa imayna pay consagrakusqa kasqanta. Y chaysi huk ángel cuidasqa Santa Cecilia. Y chayta nisqa qosantapas, qosayuqña riki karqa casarakuspa. Chay ángel cuidan cuerpollaytapas nispa. Valeriano, movido por la fe y la coherencia de Cecilia, va al obispo de Roma. La tradición dice, en Roma estaba el Papa San Urbano I y recibe el bautismo. Su hermano Tiburcio también se convierte. Tras abrazar la fe, Valeriano y Tiburcio realizan obras de enterrar a los mártires arrojados o expuestos por la persecución, una obra de misericordia que en Roma era concreta y arriesgada. Kuyasqaykuna, imayna kay casarakurusqa Santa Cecilia, kaypi kachkan Valeriano qusan, payta rimapayasqa cristiano kananpaq y qusanpas maskarusqa obispota. Y chaypi bautizakaramusqa hermanontin, hermanon kasqa Tiburcio sutiyuq. Y chaypi paykunapas kayna cristianoña llamkallasqaku kayna wañuqkunata pampastin. Chaypi riki achka wañurqaku cristianokunapas, chay riki manchakurqaku chay cuerpokunatapas recojispa pampayta. Chay riki kay wañukuqkuna cristianokuna wischullararqaku pampakunapi, mana allin pampasqa karqaku. Chaykunatas huñuspanku hermanontin pampallasqaku. Chay riki Bibliamanta puni chayaykamuwanchik imayna kayna wañukuqkunatapas allinta atendiykunapaq. Y qawaykunchiktaq imayna chay casarakuspansi Kay qusan Valeriano paypas qawasqa angelta, Santa Cecilia cuidaqta, hinaspansi paypas sumaqta qawallasqa señoranta y manariki huchaman yaykusqachu, mana chay relación sexual chayta rurasqachu, imanasqa kay warmin esposan Cecilia consagrakusqa kasqa warmachanmanta virginidad Dios servikunanpaq, pero tayta mamanriki obligarusqaku casadoman yaykunankupaq. Y chayta respetaspa paypas esposanta kasuspa conversionman chayamusqa, cristiano kayman chayamusqa y llamkallasqa kay wañukuqkunata pampaspa. Y chaymi qawaykunchik imayna San José y Santa María paykunapa vidanpas chaynariki karqa. Chay autoridadkuna obligarqaku casarakunankupaqpas, pero mamanchik Virgen María promesata rurarqañariki virginidadpi kawsananpaq. Y chayta San Joseypas respetarqa y kaqaya kay Valeriano, Santa Cecilia paykunapas kay promesata Diosman consagrakuspanku, kayna matrimoniopi kachkaspankupas mana huchata rurasqakuchu. Imañinmi chay kuyasqaykuna. En tiempos de persecución, el Estado romano consideraba subversivo el culto cristiano. Ofrecer sepultura a ejecutados por la fe podía ser interpretado como ayudar a una secta proscrita. Además, los cuerpos muchas veces eran expuestos, abandonados. Recogerlos implicaba riesgo de detención. Y chayriki kay cristianokuna pampay mana facillachu karqa. Chaykunata rurasqaku paykuna iñiyninpa kallpanchasqan. Las comunidades cristianas usaban catacumbas, cementerios cristianos, fuera de las murallas de Roma. Existían catacumbas de San Calixto, Priscila, Pretextato. Las catacumbas se convirtieron en lugares de memoria de los mártires y de encuentro litúrgico. La tradición vincula a la casa de Sicilia en Trastevere con un lugar de reunión que luego fue transformado en basílica. Chayriki catacumbas karqa, chay tiempo chaypis kayna Santa Misatapas rurakusqaku, reunionta rurasqaku, y chaypiriki kay wasin kasqa Santa Cecilia, chay Trastevere, chaypis huñunakusqaku Santa Misapaqpas, oración ruranankupaq wasipi. Y chaypa qipantañas kay wasinpi rurarusqaku basílica, iglesia, hatun iglesia. Imañinmi chay ñuqanchikpa wasinchikpipas, chakranchikpipas qispimunman capilla, iglesia. Kay santakuna yachachiwanchik imayna chay imanchiktapas Diosman ofrecinapaq, qunapaq, iñiywan, kuyakuywan, cristiano masillaykuna. Las fuentes hagiográficas no ofrecen un inventario exhaustivo, pero dicen que enterraron los cuerpos de cristianos martirizados en las proximidades de Roma. La tradición menciona también la participación de Cecilia a acoger y proteger reliquias y restos. Chayriki isma hermano pura, wawqipura, Valeriano, Tiburcio llamkallasqaku y Santa Ceciliapas yanapakusqa riki chaypi. Guardasqaku reliquias, imataq chay reliquias? Chay reliquia riki santokunapa llapa iman apasqankuna, martirkuna wañukurqaku. Imachankutapas guardasqa Santa Cecilia. La tradición dice que después de ser arrestado por esta obra, Valeriano y Tiburcio fueron martirizados y enterrados. Chayna llamkallachkaptinkus hapirusqaku autoridadkunariki Valerianota, Josanta y wawqintapas Tiburciota, hinaspankus paykunatapas wañurachisqaku. Y chaypi waqaywan Cecilia esposan paypa qusanpa cuerponta, cuñadonpa cuerponta apakusqa wasinman. Chayriki wasinpi qispimurqa iglesia, basílica, chaypi pamparusqa, cuidallasqa qusanpa cuerponta, cuñadonpa cuerponta. Cecilia después fue condenada primero a ser asfixiada en un baño caliente, del que salió indemne, cantando a Dios. Chaypi niykullawachkanchik imayna qusanpa qipantaña paytapas hapirusqaku Santa Ceciliata, hinaspankus kayna rupaq yakuman hinarusqaku, pero manas pay chaypi wañusqachu, más bien si takikuspa lluqsimusqa imayna pay karqa cantora, música, musicapis estudiallasqa warmachanmanta, takikuq kasqa, hinaspa puriq riki maypipas takikustin. Chay wañuyman apachiptinkupas chaypi takillasqa, takistinsi lluqsimusqa Diosninchikman takistin. Finalmente fue atacada por la espada. Recibió 3 golpes que no le separaron la cabeza. Permaneció aún viva varios días exhortando, distribuyendo limosnas y cantando interiormente, y murió dando testimonio. Chaypis riki maharusqaku payta umanpi. Chaysi pay achka punchawraqsi chayna mahasqa purillasqa ñankunapi kayna limosnakunata apakustin, takistin purillasqa, kayna testimoniota rurastin cristianokunata kallpanchaskin, hinaspaña wañukullasqa. Convertir el tormento en alabanza. Por eso es patrona de la música. Su canto interior en el sufrimiento muestra que la música puede ser medio de oración, resistencia y evangelización. Imayna pay kay llakipi kaspa, qusan wañukuptin, cuñadon wañukuptin, chaymanta paypas kayna mahasqa, wañuyman apasqa kaspapas, nanaypi kaspapas kuyasqaykuna takistin purillasqa. Chaymi payriki patrona de los músicos, de los cantores. Imayna chay música ñuqanchikta apawanchikman, kallpanchawanchikman oración ruranapaq, kayna kallpayuq kananchikpaq y chay takiwan evangelizanapaq. Iñiyta maqchinapaq, apanapaq kuyasqaykuna. Chay takiwan riki kallpanchasqa cristianokunatapas chay ñankunapi purispa llaqtan ukupi. Según la memoria eclesial, sus restos estuvieron en las catacumbas y en la antigua Media. Fueron trasladados, venerados en la Basílica de Santa Cecilia en Trastevere. La estatua de Stefano moderno reproduce la imagen del cuerpo tal como apareció en una apertura del sepulcro, mártir con el cuello herido. Y chayriki kunkanpi waqtarusqaku, kayna seguramente espadawan, y chaywan riki mana chay punchawllachu wañusqa, chayna waqtasqa purisqaraq, y chayna achka punchawpiña wañukusqa takistin. A lo largo de la Edad Media y de la Edad Moderna, su culto se extendió. Gremios de músicos, oratorios, hagiógrafos y compositores le consagraron obras, cofradías, parroquias la adoptaron como patrona. Payriki chayaykamun, patrona de los músicos. Chayriki musikukuna, bandakuna, corokuna, cofradías. Paypa sutintapas apakusqaku, cristiano masillaykuna. Paytaya hayakusunchik, allinta ñuqanchikpas takinapaq. Sasachakuypi kaspapas takistin purisunchik. Paypas kayna kunkan kuchusqa purisqaraq takistin, Diosninchikta riqsichistin, may waqayriki allinta qawaykuptinchikqa, chay tiempo cristianokunata qawarqa paypas imayna wañuqta, imayna sasachakuypi kaqta ayllullanpas, imaynachiki sufrirqa kayna pay jovenllaraq, kayna wañuyman churasqa kaptin, wañuyta tarirun iñisqanrayku. Valeriano, de origen noble, tras casarse con Santa Cecilia y reconocer su consagración, se convierte. Es bautizado por el obispo de Roma. Se vuelve activo en la defensa de los cristianos, especialmente en el enterramiento de los mártires. Valeriano, su esposo, hace caso a su esposa y mañinmi chay, chaya esposo, esposa cristiano kaspa, esposoykita kayna iñiyman aparuy, esposaykita iñiyman aparuy. Chaypi llamkachiy paykunatapas Diospaq, imayna Santa Cecilia kay qusanta kallpanchasqa iñiyman chayamunanpaq, allin iñiyta chaskichisqa y paypas riki kayna mártir santo wañukusqa cuñaduntin, cuñadunpas, paypa cuñadunpas. Qawaykusunchik kuyasqaykuna, obras de misericordia, enterrar a los muertos, recordarnos de los muertos. Chaytariki rurasqaku paykuna, chaytam yachachiwanchik vidanchikpipas. Kayna kachkanmi wañukuq ayllunchikkuna, vecinunchikkunapas. Mana allin pampasqapas kachkanku. Chaykunata yanapakusunchik. Chaymi kachkan libro de Tobit, capítulo 1, versículo 3. Libro de Tobías, capítulo 1, versículo 16. Quien entierra a los muertos por piedad es bendecido por Dios. Deuteronomios 21, 22. Es un deber de sepultar a los ejecutados. Segunda Macabeos, capítulo 12, versículo 43. Hay que hacer oración por los muertos. Evangelio de San Juan, capítulo 11, versículo 25. Yo soy la resurrección y la vida. Es la esperanza cristiana para la sepultura. Primera Corintios 15, 42. Sembrado en corrupción resucitará en incorrupción. Chayriki hawaykachiwanchik dignidad del cuerpo. Kay cuerpo runapa cuerponqa riki mana wikaparunapaqchu, cuidaykunapaq imanasqa. Chay corrupción chay chayamun cuerpoman aychaman, pero chay cuerpo aycha resucitamunqa hanaq pachaman pasakunanpaq. Luego chiki lliw cristianokunapaq riki hanaq pachaman o uku pachaman pasakunanpaqpas cuerponsi llapa runapa riki musuqmanta resucitamunqa. Y además paykuna riki hawarqaku kayna martirkunapa cuerponta, chay cuerpoqa riki hanaq pachaman akllasqaña karqa. Chayta kuyaspanku hawaspanku paykuna enterrasqaku kayna wañukuqkunata. Salmo 150. Chaypim hawaykachiwanchik imayna alabanza kananpaq Diosta yuyarinapaq takiwan. Colosenses 3:16, que la palabra de Cristo habite en abundancia en vosotros, enseñándoos y exhortándoos con salmos, himnos y cánticos espirituales. Takiqkuna kay kachkan qamkunapa Santa Biblia. ¿Ah? Colosenses capítulo 3 versículo 16. Chay taytanchikpa siminmantas ñuqanchik urquna enseñanza. Kay salmokunawan, himnos, cánticos espirituales, chaykunata urquna Diosninchikpa siminmanta. Chaymi chayaykamun kuyasqaykuna santokunapa frasenkunapas takimanta, música ruraymanta. Chaymi música ruraqkuna kusikuywan kawsanaykichik imaynasqa chay música chayamun Bibliamanta, taki chayamun Bibliamanta puni, Dios yupaychanapaq, kallpanchakunapaq. Chaymi llakipi kaspapas takisunchik, takiwanqa chinkarachisunchik ima unquytapas, ima llakitapas. San Agustín, siglo cuarto chaypiña rimaykamuwanchik kaynata. La música debe orientar al corazón a Dios. La alabanza es expresión de interioridad. Chayniykullawanchik San Agustín. Imanispa kay músicas ñuqanchikta apawananchik sunqunchikta Diosman churanan. Y chaymanta niykuwanchik la alabanza es expresión de interioridad. Kay alabanzawan riki ñuqanchikpa ukunchikta hurquchkanchik kuyakuyninchikta, iñiyninchikta runakunapas riqsinanpaq. Para Agustín, el bien que produce la música en la liturgia es que eleva la voluntad. Cantar es una forma intensificada de orar. Quien canta ora dos veces. Yachaykachiwanchik imayna kay taki sumaq oración. Pipas takiqa iskaykamas oracionta rurachkan. Chay takiqkuna takikuychik sumaqllataña. Puriychik takistin. Chay kachkan hatun don riki hatun regalo takinaykichikpaq. San Juan Crisóstomo paypas yuyaykachiwanchik. Imayna. Chay martirio es la máxima coherencia del amor a Cristo. Enterrar a los mártires es acto de piedad y valentía. Paypas yuyaykachiwanchik imayna kay enterrayqa acto de piedad. Iñiywanmi enterranku con valentía. Paykunariki rimawanchik santukuna sumaqllataña kayna ruraykunamanta. San Jerónimo. La virginidad consagrada es vocación fecunda para la iglesia. La mujer virgen que entrega su cuerpo a Dios actúa por amor. Imayna chay virginidadpas consagración. Sumaqriki Diosman consagrakuy. Chaysi iglesianchikta añañinta aparikun. Paykunariki kay warmikuna virginidadnintapas consagrakuchkan Diosman. Y paykunariki mama rikurimunku imanasqa achka wawayuq porque paykuna oracionta ruranku ayllunkupaq huk runakunapaqpas religiosakunapas religiosokunapas consagrados paykunapas riki kayna castidad, virginidad, pureza chaypi allinta kawsaspaykuqa ñuqayku rikurimunikutaq, no, achka churiyuqkuna, achka wawayuqkuna, padre, padre espiritual, madre espiritual. Chayriki iglesianchiktapas masta huñunchik, wiñachinchik. Chaymi kachkan sumaq kay ejemplopas virginidad consagrakunanchikpaqpas. Wawakuna, kay mensajekunata uyarispapas Diosninchikman hapipakuspa kayna virginidadta consagrakurunmanku ima ninchikikaman kuyasqaykuna. Kay tiempo riki sasa sasa kayna sexualidad apananchikpaqpas porque kay tiempoqa a veces pareja maskayllaña kakuchkan y televisionpas ima musicapas rimawanchik kay sexualidad chaymanta, huchamanta, a veces engañokunamanta, chay mana allinchu. Chaymi kay Santa Cecilia chaytapas yachachiwanchik llapallanchikta imayna allin purezapi kawsanapaq, allin Diospa promesanchikkuna rurasqanchik huntachinanchikpaq kuyasqaykuna. Chaymi kay imatataq ñuqanchik rurachwan Santa Ceciliata yuyarispa bendecir los instrumentos y los ministerios musicales en la fiesta de Santa Cecilia. Kunan ya Kachkanmi instrumentonchik, kaypipas kachkan guitarranchik. A veces takimunchik kay radiontakamapas. Qayakusunchik Santa Ceciliata yanapaykuwasunchik kay radiontakamapas allinta takimunapaq, oración ruranapaq. Kay instrumentotapas kunan punchaw bendecisunchik, chayta mañakuwanchik ñuqanchik takiqkuna, instrumento hapiqkuna. Kunan kay instrumentonchikta bendecirachisunchik, amaña mawkayananpaq, amaña tukunanpaq, kayna Diosninchikpaq allinta takinapaq. Kachkanmi órgano riki qamkunapaq arpaykichikpas. Ima instrumentotay tocachkankichik? Kachkanchiki waqra pukullapas. Chaytapas bendecisunchik kunan punchaw. Apamunkichik Santa Misa riki kanja en honor a Santa Cecilia, 7 de la noche. Chaypi instrumentonchikta bendecisunchik, chayta mañakuwanchik kay iglesianchik practicananchikpaq. Ministerios musicales kachkanchu kay llaqtanchikkunapi, ministerios de alabanza, hermanos, hermanas, hermana Yolanda, karupi kaspapas bendicionta mañakamuy. Takiqkuna kachkankichikmi, chay grupoykichikwan hamuykunkichik kunan punchawsi bendicionta chaskina. Kaqaya uyarichkanchik radiontakamapas kunan punchaw kay corokunapa punchawnin Santa Cecilia patrona riki kachkan lliw takiqkuna. Chaykunata maskaykusunchik. Recordar que la música en la liturgia acoge la palabra y la sacramentalidad. No es mera estética, sino medio de santificación. Ya ves, kay niykullawachkanchik, iglesianchik puni. Si qan allin takinki, allinta kay takita apachkanki, Diosninchikpa siminta apachkanki kay takiwan, hinaspaqa chaysi qampaq kachkan medio de santificación. Entonces qan riki chayanki santuyaymanpas, santayaymanpas, kay takistin, takistin, takistin puristin, chaypi apachkanki Diosninchikpa mensajenkunata, Diosninchikpa gracianta. Oracionta ruraykusunchik tukunanchikpaqña. Santa Cecilia, Virgen y Mártir, que en el silencio cantaste al Señor, concédenos la gracia de consagrar nuestras voces y obras a Dios. Haz que como tú vivamos la fe con valentía y caridad y cantemos las obras de misericordia que Dios nos hace llegar a cada uno de nosotros. Señor, que diste esperanza en la resurrección, bendice a quienes hoy con amor y riesgo aseguran una sepultura digna, que su servicio sea digno de tu ternura. Oh Dios, ayuda, ayúdanos a todos. Que sean enterrados esos cristianos que están muriendo en tierras de persecución, en países en guerra, para que alcancen una sepultura digna, un cuidado digno esos cuerpos que un día resucitarán para tu gloria, oh Dios. Kuyasqaykuna, yuyariykunchik imayna kachkantaq coro Santa Cecilia, kachkantaq Churcampa, chaypipas coro Santa Cecilia, paykunatapas saludakusunchik. Huancavelica llaqtanchikpipas kachkan riki corokuna Santa Cecilia. Limapis kunan punchaw riki misa solemne kachkan riki parroquias, músicos, cantores dedicados al servicio litúrgico kunan punchaw huñunakuspanku Santa Misatapas mañakuchkanku kachkanku parroquia de Lima, distrito del Callao, chaypipas kachkan Escola Santa Cecilia, huk Colegio Santa Cecilia, chaypis kay música estudiayriki kachkan chay Lunahuaná, chay región Lima, Cañete Laupe, Santa Cecilia, patrona de las bandas musicales del pueblo. Chaykunariki kachkan qespichina kunan punchaw, sumaq liturgia yuyarina y Santa Misapipas musikukunariki takiykuchkanku suma sumaqta. Chaynataya ñuqanchikpas hamuykuspa takiykusunchik kunan punchaw 7 de la noche kay parroquianchikpi kuyasqaykuna. Y quizá kayna música ruraqkuna, alabanza ruraqkuna, Santa Cecilia sutichantapas churaykuychik kay musicaykichikman alabanza grupokunamanpas. Y kachkantaqmi kayna bandakunapas riki, rikurimuqkuna kachkan Takiqkuna, a veces fiestas patronales chaypipas chayaykamuwanchik. Banda Internacional Santa Cecilia de Catac. Chayriki kachkan sumaq banda rurasqa, paykunapa patronanpas kasqa Santa Cecilia. Maypitaq Catac kachkan? Ancash lawpis. Paykunariki takinku waynukunatapas pasacalles, fiestas patronales chaypi purichkanku Santa Cecilia, Banda Santa Cecilia. Paykunapaqpas mañakusunchik allin cristiano kanankupaq, Santa Ceciliata allinta riqsispanku payta qatikunankupaq, kayna takispankupas riki chay fiesta ukupipas allin comportamiento kananpaq. Banda Orquesta Santa Cecilia del Cusco, Cuscopipas kachkan Banda Santa Cecilia. Chayna riki bandakunaqa maypipas kachkanku sutinkuta apakuspanku, Santa Ceciliata yuyarispanku, cristiano masillaykuna. Tukusunñan kay programanchik, qayakuypas kachkanchus, qayakuykuna kaptinqa kunan chaskiykusunchik. A ver, sábado punchawpi kachkanchik, kunan tiempuchanchik tumpallapas kachkanraq, chaskiykusunchik riki qayakuykuna kachkanpas kunan riki. A ver, qayakusunchik, takiqkuna riki kachka hermana Alejandra Sedano, paypas riki kurupi takiq, no, alabanza ruraq, kunanchiki taki taki takimunqa. A ver, qayakusunchik takiq takiqkunata, hermana Yolanda, maypi kachkanki, maypitaq takimuchkanki. Buenos días. Padre Carlos, buenos días. Maymanta qayakamunki, pi kanki? Hermana Alejandra, padre, parroquia San Bautista de Lircay. Ya, imam grupoykipa sutin? Ñuqapaqa Magnificat, mi padre. Magnificat, Magnificat riki, alabanza, oración de la Virgen María. Sí, padre, feliz día, día Santa Cecilia. Más bien qampaq kachun feliz día porque qammi takiq riki kanki, grupuyki alabanza purinki. A ver, takiykamun ya. Kay alabanzata kunan punchaw Santa Ceciliata qayakuspa paywan kuska takiykusunchik. Santakunaqa riki hanaq pachapiqa ñuqanchikwan kuskam kachkan, yanapawachkanchik. Takiysisunki Santa Cecilia. Ari, padre, gracias, padre. Ñuqapas rimakuykuyniyta chayachini kalay kay takiqkunaman, padre. Kay alabanzapi takiq tukaq hermanonchikkunaman llapallanman chayachini, chaynallataq chayachinitaq kay mundopi takikuq llapallan hermanonchikkunamanpas, hukaqllanpas icha kaykunata uyarispan, yuyarispanku kay religionchikman kutirimunkuman. Y chaynallataqmi paypas riki Santa Cecilia tukuy iñiyninwan mana Dios papanchikta dejaspan hasta wañunan pachakama qatikurqa, pay manam riki tukuy chiqnisqa runapa siminkunawan hermanonchikkunaman manchakuspachu pay huk lawman pawakura. Chaynayá ñuqanchikpas hasta wañunanchik pachakama kay tukaq takiqkunapas qatikusunchik. Chayta masta ñuqa kallpanchamuni kay radio Wayra Wasipi uyariqkuna hermanonchikkunata halay kay entero llaqtapi maychikam sasachakuykunapi chayamuchkan, hinaptin dejaykuspaku. A veces dejarunku wakinqa runapa simin hawa, wakinqa seguillachkanku. Chaykunata ya masta kallpancharisunchik kayna radiontakama. Gracias, padrecito. A ver, Santa Ceciliata riqsirqankichu? Ari, padre, manam sumaqtachu riqsini, padre, pero kayna llantaqa riqsini, yachani, padre, tumpa tumpallataq historiankunata, padrecito. Allinmi, allinmi. Takimuyá, suyachkan radiopi uyariqkuna takiynikita. Coro. Padrecito, takiykamusaq hina hanaq pachanchikmantachu icha, padre, kay hurqusqayku tunuta matachu takiymuyman, padre? Hurqusqayki tunutayá kunan Santa Ceciliata yuyarispa alabanza chayta riki takiykamuy. Kunan riki bendicionta mañakusunchik coroykipaq. Coro suti kachkan Magnificat. Sí, padrecito. Ya, coro Magnificat kunan chayaykamunchik Radio Virgen del Carmen. Takirimuy, a ver. A ver, padrecito, kananqayta takiykamusaq, padre, ñuqayku kay parroquia Lircaypi hurquykusqaykutaya, padre. A ver, takimuy, takimuy, yuyarisaykiku. Ay, chinkarpan, padrecito. Ya, padrecito, kaytam ñuqayku takiykamsa, a ver, padre. A ver, a ver. Apóstol Pedromanta ya, pero padrecito. A ver, Apóstol Pedromanta, imaynat chay taki kachkan. A ver, Apóstol Pedro. Kuyay ñawinwanmi Jesús qawaykurqa. Apóstol Pedrota llikan mayllachkaqta. Tukuy tutantinpas mana challwamuspa pinchi llakikuywan sunqun huntasqata, sunqun kirisqata. Jesús asuykuspan Pedrota kamachin. Alliq lado kaqman llikan mastananpaq. Jesuspa siminta Pedro kasukuspa achkatam hurqurqa hatun challwallanta, allin challwallanta. Chayta qawaykuspam Pedro kusikunmi. Almirakuspanmi Jesusman pawaykun. Paypa ñawpaqninpim qunqurispa niykun, huchasapam kani, manam kamaykichu, kuyapayaykuway. Ichaqa taytanchik Pedroman kutichin. Tukuyta saqispan utqayman qatiway. Kunanmantapunim runa challwaq kanki, ama manchakuychu, makiypim kachkanki, qamwanmi kachkani. Chayqa ya, padrecito. Ah, sumaq, sumaq, ah, Pedro runakuna challwananpaq. Kay radiontakamapas ya Pedro challwaramuchun llapa cristianota, llapa runata uyariqkunata iñiqna kananpaq, kayna takiqkunaña kananpaq kunan punchaw Santa Ceciliapas challwaramuchun llapa runakunata, takiqkunatapas kayna Diosninchikman takinankupaq. Gracias, padrecito. Chayna ya, padrecito, kay religión ukupi takiqkuna, kay tukaqkuna mas animowan kallpanchaykusunchik, astawan mas puntaman puririnankupaq. Ari, hija, rezakamunki, rezakamuya ñuqaykupaqpas, kayna Diosninchikpa siminta kayna apachinaykupaq. Gracias, padrecito, ari, padrecito, oracionwanqa yanapamuyachkanim, padrecito, ojalá kay parroquianchikpi llapa sacerdotekunatapas, ojalá kay ministeriopi alabanzapi puriqkunapaqpas, chaynallataq hawa mundokunapi llapa takiq hermanokunapaqpas, llapallanpaqmi hermanos oraciontaqa ruwachkanik, hermano. Padrecito. Ya, hija, tupanakama. A ver, numeroykitay churamuy contratollapas lluqsimunman chay takimunaykipaq. 95, padre, 95 40 33 28 4. Ya, llapachaykama hermanokuna qayamusunki takipunaykipaq, takipunki paykunapaq. 95 40 33 28 4. Y Facebook nikipas kachkan chaytapas willakamuy sutikita maskananpaq. Alejandra Sidanopi padre kachkan Facebook paginapinataqmi kachkan Sidano Alejandra padre. Ah, ya. Entonces, uyariykamuña, radio uyariqkuna, qayamusunki seguramente takipusunaykipaq. O taki, Gracias, taki, padrecito. takinaykipaq. Ujú. Ya, gracias, padrecito. Ya, bendiciones, allin punchaw. Hawka kay punchaw kachun, padrecito. Gracias, bendiciones. Bendiciones. A ver, saludakuchkanchik hermanonchikkuna, qayakamuchkan wakinkuqa, qayakaykamuchik, qayakaykamuychik iskay kimsa kutikama porque teléfono riki mana allinta chaskinchu a veces, ¿ya? Y saludakusunchik radionpi, Facebook nisqanchikpi uyariqkunatapas kachkan riki hermano Jaime Quispe, Lucía Ancalle Laime, Gladys Choque, Edgar Segovia, Emerson Palomino, Irma Zaida, y paykunariki uyarimuchkan radiontakamapas kay punchakunapas uyarimurqaku paykuna, paykunataya saludakusunchik kay sábado punchawpi tiempochanchik riki kachkanraq. Ana Espinosa, paypas saludakamuwanchik. Dona Tilda Oncebay Segama. Ave María Purísima, Padre, te escuchamos desde el Lircay. Gracias por darnos a conocer la palabra de Dios. Nispa niykullawanchik Isabel Rodríguez Morales, paypas hermanay, uyarikamun Lima llaqtamanta. Chayna kachkanriki uyariqkuna kuyasqaykuna. A ver, qayakuypas kachkan, radiotachu qayamuwachkanchik y tukuykunapaqña kuyasqaykuna preparakusunchik pasanapaqña kay radiontakama Diosninchik bendeciwachkanchik. Son las 8 de la mañana, 19 minutos. El programa que estabas esperando, En Sintonía con Dios. En la conducción, Padre Carlos Rafael Eslava Morales. En Sintonía con Dios. Llegamos a la parte final de tu programa En Sintonía con Dios. Has escuchado muy atentamente. Retornaremos con mucho más en la próxima emisión, solo aquí en Sintonía con Dios. Ya, kuyasqaykuna tukuykusuña kay programanchik en sintonía con Dios, en sintonía con el santo del día, con la santa del día, con Enrique yuyarikunchik Santa Cecilia, pay mañapamusunchik llapallanchikpaq, allin cristiano kawsananchikpaq. Y kayna uyarikamuqkunata saludakusunchik. González Geno, achkam hermanonchikkuna uyarimullawachkanchik, paykunata ya saludakusunchik, quizá manapas lliwta yuyarikuchkanchikchu, pero lliwpaq oracionninchik haypachisqa kachun, cristiano masillaykuna. Tupanakama tarde punchaw kunanriki kachkantaq kay convento madrikuna dominicas del Santo Rosario, paykuna rurachkanku jornada vocacional. Imataq chay jornada vocacional? Warmikunapaq, señoritas, kachkanriki secundariapi estudiaqkuna, huk reunión convento wasipi. Imapaqtaq chay? A veces mana yachanchikchu jornadakuna chayamuptinpas, paykunariki hayasqa kachkan, profesorkunaqa willakunkum ima actividad katinpas. Imapaqtaq chay? Chay jornadapimi oracionta ruranku, takinku, rezakunku, mikunku, warmikuna hinaspa reflexionanku vocacionpipas, quizá religiosa kaymanpas hayamuchkan churinchikkunata, wawanchikkunata. Chayriki oracionta rurana. Chaypim kachkan jornada vocacional, kunanriki qallaykunña convento wasipi. Y qharikunapaqpas kanqam jornada vocacional, chaykunatapas juntachisunchik. Qankuna warmakunata mandamunkichik, pusamunkichik parroquiaman Huancavelicamanpas, chaypiriki yanapasqa kananpaq. Llapatipa Diospa bendicionin. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi hinataq kachun. Diosninchikpa bendicioninwan. Cantemos todos mis hermanos de todo el Perú. Sí, Señor, tus hijos te alabamos. La agrupación Los Ángeles de Dios. Vamos, mis hermanos. Freddy, Efraín, Edwin, Javier. Para ti, hermano mío, Oscar Quintani. Vamos, hermanos, con estas alabanzas, siempre glorificando a Cristo Jesús. ¡Aleluya! Dios Todopoderoso, derrama tus bendiciones a todos tus hijos. Dios mío, Padre eterno. 8 y 25 minutos. No, no, no me abandones. Dios mío, Padre amado. No, no, no me desampares. Día y noche llorando estoy. En cerros y montañas llorando estoy. Día y noche llorando estoy. En cerros y montañas llorando estoy. Dios Padre, no me abandones. Día y noche estoy llorando, Señor. Y este saludo para mis dos amores. pachaman pusawanapaq, gloria wasiman pusawanapaq, queridos hermanos. Chayna wawqi panikuna, rumichu kanki, qaqachu kanki, hermano. Mana Diosta yuyanaykipaq, mana kasukunaykipaq. Allpallam kanchik, uchpallam kanchik, hermano. Allpallamanmi kutiykusun, uchpallasunmi, hermano. Kuyasqa wawqi panikuna, Pampapuku iglesiapi kaqkuna, chay alabanzawanmi saludamuykiku. Daniel Escobar, Eulalia Loaiza, Perfecto Choque, Pablo Palomino. Hermanos míos, no se desmayen, aunque la gente habla mucho de ti. Más bien procures orar por ellos. Señor Jesús está contigo, está contigo. Mamallay Virgen María, wawaykita qhawarimuy. Mamallay Virgen María, wawaykita qhawarimuy. Huchasapa wawallayki, waqastin purillachkani. Huchasapa wawallayki. Virgen María, wawaykikunatayá qhawarimuwayku. Qamta mamallay, Jesús wañuynin patampi, mamaykupaq saqisurqanki. Ancha atiq mamay kanki, chaymi ñuqa maskamuyki. Ancha atiq mamay kanki, chaymi ñuqa maskamuyki. Huchayta chuyanchanaypaq, mantuykiwan pakaykuway. Huchayta chuyanchanaypaq, mantuykiwan pakaykuway. Ancha atiq mamallay, Virgen María. Chaymi ñuqayku maskamuykiku qamta wayqun urqun. Huchasapa wawaykikuna, mantuykiwan pakaykuwayku. Mamallay Virgen María, amam qunqaruwankichu. Mamallay Virgen María, amam saqiruwankichu. Supaycha vincillawanman, pisi kallpa wawaykita. Supaycha vincillawanman, pisi sunqu wawaykita. Hermana Lorenza Piñaris, Dionisia Atumayta, Lucia Chuki, puntaman risun, Diosninchikman alabastin. Sheva Producciones. Hermanos y hermanas de la religión católica, nosotros nos presentamos a nombre de la parroquia San Gabriel Huancarama para poder cantar tus alabanzas para ti, Cristo y María. Palmas arriba, bonitos cantando para ti, Señor Jesús. Aleluya, aleluya, alabemos pues hermanos. Aleluya, aleluya, alabemos pues hermanos. Saltando, danzando, adoremos pues hermanos. Saltando, danzando, adoremos pues hermanos. Palmas arriba, palmas arriba, saltando, saltando, saltando. Ahí están nuestros hermanos de Valencanta. Palmas arriba. Cómo veneran a Cristo. Palmas arriba, palmas arriba. Viva la Iglesia Católica. Que viva Virgen María. Palmas arriba, Santana. ¡Qué alegría todo este pueblo! ¡Qué alegría todo este pueblo! Están alabando, están adorando, están alabando, están adorando. Arriba los bracitos, Santana. Palmas arriba, toditos cantando, bailando, gozando. ¡Eso! Palmas arriba. Ahí están nuestros hermanos de Ajo, Sotapa, Los Ángeles, Pichipata, Pampaura. Como alaba a Cristo y María. Palmas arriba, hermanos. Palmas arriba, saltando, saltando. Señor Jesucristo, danos tu ayuda. Señor Jesucristo, danos tu ayuda para alabarte, para adorarte, para alabarte, para adorarte. Palmas arriba, palmas arriba, palmas arriba. Mis ovejas escuchan mi voz, dice el Señor, y yo lo conozco y ellas me siguen. Juan 10:27. Pobreza ni la riqueza no podrá separarme nunca. Pobreza ni la riqueza no podrá separarme nunca. Donde que estoy, donde que voy, predicaré su palabra. Donde que estoy, donde que voy, alabaré su alabanzas. Satán, diablo del mundo, me está persiguiendo, Señor. Satán, diablo del mundo, me está persiguiendo, Señor. Nada ni nada me podrá, estoy al lado de mi Dios. Son las 8 de la mañana, 47 minutos. Escuchas Radio Virgen del Carmen. 8:50 minutos. Manas.